Te debería dar vergüenza huir así de España, dejando a tus colegas en el talego, en la estacada y no dando la cara. Es el que tira la piedra y esconde la mano. Pero lo mejor de todo esto es que encima después hace la del avestruz, huyendo. Si se puede dialogar, ¿por qué tanto los huevos tocar? Había solución, ahora solo el talego campeón. Hoy por hoy soy todo un señorito, hasta las Lumis les doy cariño, celebrando que Puigdemont lo esposaron. Y no debe ser muy guapa porque no mueve ni las manos, pero lo deja ir solo a la ducha, porque es hombre de mil amantes, todos hombres. ¿Qué se creía este personaje? ¿Que Alemania es como Bruselas? Tira tu celda, pedazo feca. No tengo nada contra los catalanes, pero sí contra los independentistas. Aquí todos somos españoles y todos a una. Putos Osasuna, todos a una. Y más ellos que van a preguntar a una biblioteca la historia catalana y le suelta a la bibliotecaria ciencia ficción por allá. Anda y calla, en menudo jaleo has metido a España. Anda y calla, en menudo jaleo has metido a España. Yo por lo menos hablo por derecho, yo sí podría cambiar el país. Soy el legítimo heredero de la corona de los Austria. Dios hecho carne y hueso, a mi emperador, tu única salvación. Muchísimos países se unirían a ti, Puigdemont, conmigo al frente. Claro está, yo no quiero ser presidente, sino emperador, el puto gran conquistador. Emperador, puto gran conquistador, emperador, puto gran conquistador, puto gran conquistador. Mi árbol genealógico viene de César Augusto, de los faraones y del delfín. Joder, siempre putos hombres representando a grandes dioses. Tengo linaje azul y puro, muy cuidado mi pureza, mi pedigrí. Soy el legítimo heredero a la corona. Yo te digo a ti que puedes ofrecerme algo y yo a ti demasiado. Piénsatelo, colega, que aún podemos hacer algo con la puta verbena. Echarle algo al sirope y componernos tope. No entiendo cómo pretendías tú, un simple político, hacer de una puta comunidad autónoma un país. Necesitarías un rey como mínimo, yo me ofrezco. Pero bueno, simplemente tendremos que llegar a acuerdo, porque yo sí que quiero que mi pueblo esté bien representado y bien currado, la verdad. No voy a dar mi corona por dar, Puigdemont. Negociemos con Felipe VI, que nos ceda territorio de sobra para hacer nuestro propio país. Porque yo tengo el mismo derecho a gobernar que él, porque soy el legítimo heredero a la corona de los Austria. Dios hecho carne y hueso para gobernar al pueblo. Soy el delfín. Dios hecho carne y hueso para gobernar al pueblo.